Kardom, neli B News 7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju tha. KSYC ingdeng 14 amahang kethek arni Longkam Teron Auditorium Hall, Dongmukak along talon pon. Non birta angton pen arju tha. Labangso amei along mei chari pon Longsodar Engleng, President KSYC lapen manpeng aluhi atum an aphan pachini pon Edison Tokbi, Secretary KSYC, labangso amei along aluhi amanpeng pen nangkachetongdun Mister Khorsing Teron, Chairman JACAS lapen chopha pangjang pen nangkachetongdun Budho Terang, KSA, Rontu Tokbi, President of Phuloni Youth, Prahalan Timung, DMB Chairman, Biliot Beypi, KAWJF atum chetongdunsi alir alon pidun. Labangso amei along pen Budho Terang, KSA pen lo charli ariso ejang atum aphan lamthe kejai pon ke khei jongsi pachingthurji pulote ason kaprek atovar avelo, lake isi natlo, lake lo charli nangpo. Lo jongsi thekthe pulote khei kachingthurji aphan chetorokji, lasi ajat mathathe pin pen ilitum lo jongsi charli pamelo pulote lake neli non nangli non isi khei aphan kachesong pilo pusi lamthe jai pon. Hapu Khorsing Teron, JACAS pen lamthe kethan pon lake non ilitum Karbi akhei kevirpo pu angdenglo. Lapuson ahut lo charli jongsi ilitum mate Karbi akhei along cheja pon lapen charli pameme pulote lake ason kaprek ke matha nangnelo, lake ahok ahak masi khei ke kevirlo. Lasi lo kecharli lake ajat pen non ilitum Karbi akhei atum paphrangdunpik nangjilang pusi lamthe jai pon pusi nelitum apherangke Rensing Killing pen birta nangpale. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen lang pon-ik tha. Policy ateng ke youth ke ore ini pudam ke, riso elang pudam ke, ningkan kre ko ke ningkan ingkoi si keman. Laso dak aku ke laso arta aru si dorba ke 60% susi du. Lapen non ilitum along sitame lasonsi dolo, non ili hu bajole dam sitame sa hu. Abangphu kelong so. Lasi non ke ore kimi atum. Non ke ore kimi, khei kimi, bidi kimi, kadokave alam, lam kimi, lun kimi, pensi ilitum chesong nangkok. Lapen pini neli, ethi alam nanglitum aphan pachini nangtum abang ke lahelo. Non ilitum aphan ke tang ke kachesong nangkok. Lasi kachesong nangkok pulo tangte ilitum aphan bukti nangkok campaign sita kachesong. Non charli bom atum sita nanglitum lo kacharli ta nangdun doi, boleh itum nangli pala nangli lo kacharli ta kachesong ateng si charli nangkok. Kachesong. Alang ini orang ini tuh. Lagi tuh kan Karbi tuh kan Karbi tuh. Regional Ameiphu Budho Terang, alang ini kan. Lapen ini lagi tuh kan Karbi tuh kan. Karbi putih putih apa? Karbi Student and Youth Council atum Dongmukak along 14 Anniversary mate ase Karbi Youth Day pu itum pini bangso mesen me-et pen pini itum dak pachun longlo. Lapen ning aronglo, lapen kadokave pini bangso amei along chetongdun, alhi pen chenglok, lapen ahin ahin area council pen nangchetongdun aphan tame nelitum ahin pen kadokave aphan ta kachoro pajir. Nelitum KSYC ke longle phelang lapen angtan pen kevang influx kekhangji aphan mai kake matan nung arjap thipsi do. Lasi laso ateng si nelitum ke nelitum asai chiklem apot lapen itum kadokave chinilo. Karbi Student and Youth Council KSYC ke lake ingthir kersong lapen madu political party pen kacherap ave mate neutral party asonsi lake kedo angbong dokok asonsi. Lasi nelitum ke komane BJP, Congress, kopine APHLC pen thang lena dena ave nelitum ke. Nelitum ke lemena style pen chiklemlo. Lasi komane political party ta ho, kopane BJP, Congress pen nelitum thang kacherap ave asong lake. Masing thirjir asong, lasi pini itum thirjir lapen ning sam-et pen itum dak Longkam Teron amaro along Dongmukak ahiti along masi itum pini bangso program ning arong pen itum pachun pon longlo. Nangtum non kevangjilang. Itum non mate son kejong pon ave, sitame itum kaprek kaprek itum West Karbi Anglong along si itum kebi aphan si itum chesik lo. Nangli ahin pen non ove kimi atum aphan lo charli bom ove mi atum aphan nangli ahin pen pi a-message si pi ingtung? Oh, itum jasemet pet KSYC asong ahin pen abang ke message si pi ingtung lalo, non itum theklonglo. Karbi Anglong along isi la drugs, raki kecho virus abang luchok ason. Lasi jasemet pet netum ta kon mai jakong do-an abang netum kekhangji aphan ke netum khangbomlo sitame. Amena mena netum apo api atum tame labangso drugs pen, drugs mate raki abang chepailo abang kenangsot pusi netum matha. Lasi itum abang non mai competitive akai pina kachepate, lasi lo kacharli non ajat le klem itum kachesong nangkokpo. Athe itum non abang akei si pherjaklo, lo kacharli tame kachesong asonsi itum. Kachesong asonsi itum dengpon nangpo. Sai chuti kita me itum kachesong ason dengpon nang. Ajat ason itum kachesong asonsi dengponlo pute itum akhei ta itum ansi katur kimi lo itum ning kethe do. Ke Karbi Student and Youth Council labangso asong ningkan 14 kepleng arni lo, nime arni, labangso nime arni amei kebi along neliphan ta alohi sarpo aman apeng pensi nanghanglo, nangparjulo, lasi neli ta chetongdun-iklo. Lasi ning kethe abangke non ove kimi atum sitame khei lapen longri longpat apharman abang keklem kedamji aphan mathapo lapen mathavek nangpo. Lapen ke Karbi Student and Youth Council sitame khei kesung ahut, longri longpat kesung ahut ke kopiloma alanglitum khei apharman lapen longri longpat apharman arjap unthekpo. Neli kamatha ke non ilitum Karbi akhei aphan non labangso apor ahut abangke song punoi, akaprek punoi lake kopiloma party punoi khei lapen longri longpat apharman karjap asong si nai, party si kenangji. Lasi ningthelo Karbi Student and Youth Council labangso amo abangke la ove kimi lo, ove kimi pusi ilitum ke pupo, jut riso ejang atum aphan akrong alat kimi khei lapen longri longpat apharman keklem kedam laso akimi anatsi japonpo. Lapen ningthelo la Karbi Student and Youth Council non ephrang sitame khei kesung ahut, longri longpat kesung ahut ke charchung longpo, charchak longpo, lapuson an anong athang lapen ke pachelong nang, lapuson an ajakong pachelong nang.